Kaunti ya Nyamira Mheshimiwa Kongo Mogeni igoro tukoriarera mochira serikali ya Kenya Kwanza hasikeria atebire nigo yasinyirwe gukora emiroberio yaetwe na bakenya ukwana kurwa ase ekenyoro Kenya ikuro kigutoka ase ensemo ye bunge ya Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira. Mogeni nigo boigo hagikeire okubwatwa komo jumbe bwensemo ye bunge ya Kitutu Chache South Mheshimiwa Anton Kibagendi. Ojinga abantu matete ko chekia basani bamatie mwaro jo mwana Anton Kibagendi chumbe Kitutu Chache South bunare ko chando mbobe nakore kwenda kumurusio nabona iyo tona inje ngarutege songo obande to denga bamusikire ngama tuko 21 lakini ngarutege songo ngasojo mwana oliasa otesika togendere ko wabi kandi to kani Mheshimiwa William Ruto atige bitina ekara aligetiyo bo president ga tuli baga akaliyo bo president una akoroteki una atari bona bantu bamwangire ekyagera atiringire ense none koromo kandi nyagitari mbora mogwa kiuchi computer momenye kongainu nge kadi yangire kweli yakari yabwate problem bona yo tukyane ngo korekiye ngyo koreterege ntake cyande tabantu bono twete ko bangana intuwe tororenga 2027 ngorozi dole sayengiya mwake kura toreto president ya aya ekrom Mheshimiwa Matenya lengo na abana be university bare ko ende school kwe bona baka bare tirege ntorojo umwana wakorangiri ukorwaiga otanga genda na kuro so day school ngajaho chiko so day school rami ndonga jaho chiko me igoruto na oje ngana ndiye sabuya igo to danga enchire liko nya twakanya otabanga nga jupiteri yaito bona igoro ndwanya roto mo chairman kurugusia kurugu Vincent kama simoga moga bona kere chairman aro mugusi e party deputy party leader omugusi e presidential candidate omugusi enyombe tere mbura yenga bine karo kwa nyoruru monta agachire nyombo gore nyombo so ime uteko benge nyomba ne yao igo tigato tene namo kutoka ende kuchumutua toriye kero ge yeito buya na ende moto sabere togenderera ko bahamo